Selam arkadaşlar. Makyajlı Golf 2017 Golf var arkamda. Ve aynı zamanda bir takım yeşillikler var. Bir takım patika yollar var. Şu anda İspanya'dayız. Mallorca adasındayız. Ve makyajlı Golf'ü birazdan kullanacağız. Önce içinden başlayacağız. Sonra yola çıkacağız. Ne değişmiş ne değişmemiş göreceğiz. Dışında arkadaşlar gördüğünüz üzere bazı farda ufak tefek değişiklikler görüyorsunuz. Yani burada aslında ön tarafta, gerçi şu eski U şeklindeki ledleri ben daha çok beğeniyordum. Artık böyle yanıyor. U'ları daha çok seviyordum. Ama böyle bir tercih yapmışlar. Şu stop lambalarına bayıldım. Bunlar böyle yanıyorlar. Ondan sonra ama sinyal görmeniz lazım. A8'den vesaireden alıştığımız biçimde artık sağdan sola doğru akarak yanıyor. Bir de fren lambaları çok güzel oldu. Onları da gösterelim. Böyle iki tane burada led var. Çok tatlı yanıyorlar. Çok güzel yanıyorlar. Açalım. Bagajda pek bir değişiklik yok. Evet, bagajdaki değişiklik içinde artık iki tane çantayla beraber geliyor. Stepney burada. Burada da hakikaten bu arada 3008'deki gibi, orada bir yorumdaki arkadaşlardan bir tane söylemişti, takipçilerimizden bir tanesi. Burada da süngerle kaplanmış Stepney'nin etrafı. Yani burada bir tane 12 volt var. Şuradan da gördüğünüz üzere arka taraftan bagaja ulaşım var. Burada süngerlerimiz var, bayıldığımız şu kapı içindeki süngerlerden var. Şimdi dikkat edin, kapıyı kapatacağım. Evet, duydunuz değil mi? Neyse, aynı espriyi bir daha yapmaya gerek yok. Tok kapı sesimizin ardından başka bir ekipte bir tane DSG 1.5 TSI ile beraber, biraz da kendimi göstereyim. 1.5 TSI ile beraber arkadaşlar işte 2.0 GTI var lansmanda. 1.5 TSI var. 1.5 TSI'nin manueli ve DSG'si var ama sadece bir tane DSG araba getirmişler. O yüzden herkes manueli kullanıyor. DSG başka bir kapta ama DSG herhalde bir saat sonra falan almaya çalışacağım. Onun haricinde Golf'ün içerisinde makyajla beraber ekranımız var tabii ki. Bu ekran ve bu ekran. Bu ekranı zaten daha önceden biliyorsunuz. Ufak tefek değişiklikler tabii ki var ama Passat'taki ve Tiguan'daki meşhur hayalet gösterge. Yani hayalet gösterge tabii güzel bir şey ama analog ekranları ben daha çok beğeniyorum. Volkswagen'in pek hayalet göstergelerini beğenmiyorum. Yani bu grafikler biraz fazla dijital yani. Onun dışında sağda solda bu önceki kaplamaya çok benziyor. Ama en bariz fark tabii ki bu otomobilde makyajla beraber bu ortaya gelen ekran. Şimdi dokunmatik, komple dokunmatik. Buradaki fiziksel butonlar gördüğünüz üzere artık gene dokunmatik olmuş. Bir kere basarsanız mute görevi görüyor. İşte basılı tutmanız lazım ki açılıp kapansın. Öncelikle navigasyonda biraz hızına bakarsanız şöyle. Yani 100 üzerinden şu hız, şu tepki 90, 85-90 civarı bir hızla çalışıyor. Ama arkadaşlar şu, bilmiyorum tabii kamerada ne kadar gözüküyor ama çözünürlük çok iyi. Çok iyi. Eskisine göre biliyorsunuz çok daha eski moda, demode bir ekran kullanıyorlardı Golf'te. Bu yeni ekran kalite olarak ve çözünürlük olarak harikulade. Fakat buradaki bu dokunmatik düğmeleri ben beğenmedim. Çünkü bunu her seferinde tutturabilmeniz için mutlaka bakmanız lazım. Onu böyle nişan alacaksınız, ateş edeceksiniz. Ki hakikaten şurada ki görüntü ateş ediyor. Çok keskin. Gerçekten çok keskin. Yani bu segmentteki hakikaten en keskin ekranlardan bir tanesi bu. Şöyle yaparsam. Evet. Tam ekran şu anda bir Golf içinde. Golf duvar kağıdımız var. Kapasitif ekran mı diyorlar buna, ne diyorlar? Bu elinize getirdiğiniz anda ortaya bir menü çıkıyor. Bu bir yenilik değil. Yenilik olan şey şu.
Bunu genelde yapamıyorum, beceremiyorum. Bakalım becerebilecek miyim? Becerdim. Arkadaşlar bu yaptığım şey yeni gelen bir şey ve genelde beceremediğim bir özellik. Çünkü şu hareketi tam olarak yapmanız gerekiyor. Yani ekran genel olarak eskisinden çok daha iyi. Dediğim gibi benim burada tek hayal kırıklığına uğratan demeyeyim ama hoşuma gitmeyen şey, yani yapmamaları gerekiyor bence. Şuranın fiziksel olması lazım. Çünkü burası eyvallah, tamam dokunmatik artık, tamam. Ama home ve menüyü özellikle her seferinde menüye basacaktım. Bunu görüyorsunuz ve basıyorsunuz. Görmeden yapamıyorsunuz çünkü bir şey hissetmiyorsunuz burada. Aynı şekilde en saçması da zaten şu. Yani ses kontrollerinin böyle artı eksiye teker teker olması ilkel bir şey. Ama genelde zaten sesi şuradan ayarlıyorsunuz. Başka bu ekranda ne var? İşte telefon, vehicle. Yani içindeki olan şeyleri zaten çoğu daha önceden vardı ama CarNet, App Connect gibi bir takım şeyler görüyorsunuz. Bunlar, yani şurada bir tane sim kart var. Tamam mı? Sim kart girişi var. Burada da bütün test otomobillerde bir tane sim kart var. Bu ne anlama geliyor? Bu arabanın internet bağlantısı var. Zaten bu arada tabii torpidoyu da şöyle göstereyim. Bildiğiniz torpido. Bildiğiniz Golf torpidosu daha doğrusu. CD var, sünger var, SD1, SD2 var. Çekmecemiz var. Bir Golf klasiği olarak her yerde, her türlü arayacağınız eşya gözleri bu otomobilde var. Şurada da var. Sim kart var. Dolayısıyla bu otomobilin dediğim gibi neyi var? İnternet bağlantısı var. Burada görüyorsunuz zaten 3G simgesi var. Bu 3 tane ekrandan soldaki ve buradaki 2 tane, yani bu kareler sabit. Ama bunları değiştirebiliyorsunuz. Nasıl değiştirebiliyorsunuz? Mesela Renault'da olduğu gibi, şu anda aklıma Renault örneği geldi. Başka bir otomobilde yapılıyor mu hatırlamıyorum ama diğer başka fonksiyonlardan herhangi bir tanesini atıyorum. Bunu mesela buraya koyabiliyorsunuz veya buraya radyo yerine başka bir navigasyon ya da telefon yerleştirebiliyorsunuz. Altında dikkat ederseniz şurada kullanılmayan bir bölüm var. O kullanılmayan bölüm aslında sizin elle yaptığınız şu hareketleri algılıyor. O yüzden esasında bir işlevi var ama siz görmüyorsunuz. Sizin şu hareketinizi algılıyor buradaki bölüm. Yani şu işaret, şu simge zaten ne işe yarıyor? Bunu şöyle olmadı. Şöyle. İşte bu. Bunu yapabildiğiniz anlamına geliyor. Bu arabada tabii dediğim gibi gırtlak dolu olduğu için drive select de var. Süspansiyon vesaire değişiyor. Aynı zamanda da şurada bildiğiniz eski Golf'ten ne var? Eşya gözü var. İşte bu kızaklı mızaklı. Bu arada bir masaj fonksiyonu varmış koltukta. Onu da gördük. Arabada yok. Bu araba için yok tabii. Bu otomobil gelse kim bilir kaç para olur. Bu nedir? Diz mesafesi. Şöyle göstereyim, şöyle. Başta bu. Geniş, gayet geniş. Burada ne var? Havalandırma kanalları var ama herhangi bir eşya gözü yok ve az önce de söylemiştim zaten. Şuradan da ne yapılıyor? Bagaja ulaşılabiliyor. Allah Allah. Yani bunun burada olması gerekiyor herhalde, değil mi? Evet. Yerleştirdik. Buradan da bagaja ulaşılabiliyor. Ya kullanışlık namına bu otomobil bir, hani rol model derler ya. Hakikaten bu otomobile bakacaksınız kullanışlık namına ve günlük hayata uygunluk namına hakikaten hemen her şeyi doğru yapan bir araba bu Golf. Bu arada burada da sünger varmış. Sadece önde değil. O zaman artık içine geçtim zaten. İçine geçeceğiz. Tekrar geçeceğiz. Ne yapacağız? Bu sefer kullanmaya başlayacağız. Bu arabanın beni gaza getirmesinde mantıklı bir açıklama yok. 1.5 TSI motorumuz var ama manuel şanzımanın bunda biraz katkısı olabilir. Motor güzel. Konfor. Konfor geçmeden önce arkadaşlar iç mekanda demin anlatırken bazı detayları kaçırmadım aslında da gerek görmedim ama siz gerek görüyorsunuz genelde, o yüzden onları da ekleyeyim. Dyno diyor, bu otomobilde opsiyonel müzik sistemi var. Yani dinletim biraz çok yüksek ses çıkartıyor ama diğer Volkswagen'lerle birkaç tane daha modelde kullanmıştık. Çok kaliteli bir ses değil. Oo, harika. Toledo y en los sido reconocidas a través de varios premios internacionales de prestigio. Con respecto a la industria. Gibi. Tamam. Çok kaliteli değil tabii radyo. Şu anda Bluetooth'tan falan bağlamadım ama radyodan da aşağı yukarı anlaşılıyor arkadaşlar. Ama yüksek bir ses çıkartıyor. Yani o çok ses çıkıyor dediğin zaman genelde %40'ta
falan açmış oluyorsunuz. Adaptif hız sabitleyici arkadaşlar. Yani bu otomobil tabii manuel. DSG'yi kaçıramadım. Başkasındaydı. DSG'yi biliyoruz zaten. Yani ben manuel anlatacağım şimdi de. TSI Golf testinden hatırlarsınız sıfıra kadar iniyor. Yani kendi kendine duruyor ve herhangi bir müdahaleniz olmasına gerek kalmadan kendi kendine tekrar çalışmaya devam ediyor ve 210 kilometreye kadar çalışıyor. Çok geniş bir spektrum, full spektrum bir adaptif cruise kontrolü var eğer bu otomobili alacak olursanız. Yalnız bu araba manuel olduğu için o kadar da sıfıra kadar ben hiçbir şey yapmayayım, dursun kalksın gibi bir durum yok. Çünkü 5. viteste iken tabii ki haliyle belli bir kilometrenin altına düştüğünüz zaman hemen frene basın falan diye uyarılar çıkmaya başlıyor. Adaptif cruise kontrolün tabii keyfi DSG ile sürülüyor. Ya konfor olarak fena değil diyebilirim sadece. İlk kullandığım TDI DSG'ydi. Senede 2012 idi. Hey gidi günler hey. O zaman da 75 bin lira neydi bu araba? TDI DSG Highline Golf. Aha. Yalnız efsane bir şu anda yolda kullanıyorum arabayı. Ve yolun ortasında insanlar var. Allah Allah. Ya ben bir şey yanlış yaptım ya onlar bir şey yanlış yapıyorlar. Normal bir şey değil çünkü bu şu anda. Evet, 2 şeritli bir yol ama bir araba zor giriyor. Bu da güzelmiş. Allah. Tabii burası yolun sonu. Ne diyordum? TDI'yi kullanmıştım. TDI'nin süspansiyonları çok daha ilkel torsiyon olmasına rağmen arkadaşlar arka tarafta daha konforlu gelmişti. Çok daha konforlu gelmişti bana. TSI'nin süspansiyonu ise sert gelmişti. Bağımsız olanlar yani. Bu otomobilde de bağımsız arka süspansiyon var ve bu otomobilde bana biraz daha sert geldi. Kötü değil ama sonuçta yani İspanya'da kullandım. Yollar fena değil. Birkaç tane çukura girdim sadece. Onlar da çok böyle güzel bir his vermedi. Çok konforlu bir otomobil değil bu. Biraz dinamik diyelim. Dinamikçe bir otomobil. Dolayısıyla vay GTI. Kardeşim benim. Evet bu otomobilin konforu özetle çok bayılmadım. Yani fena değil diyebilirim sadece. Onun dışında izolasyondan bahsetmek lazım. Yani makyaj operasyonuyla beraber bir takım işte ekranlardan bahsettik. İşte dışarıda yok stoplardan bilmem nelerden bahsettik. Onun dışında bazen markaların bize söylemediği, bahsetmediği ama mekanik bir takım değişiklikler de yapabiliyorlar. Bunların mesela başında makyajla beraber izolasyonun işte daha kalın fitillerinin falan kullanıp izolasyon geliştirilmesi var. Olabiliyor yani her zaman değil ama bazen olabiliyor. Bu otomobilde bence değiştirmemişler. Bence izolasyonu da çünkü önceki Golf gibi sessiz bir araba. Bayağı sessiz bir araba. 120-130'a kadar hiç rahatsız etmiyor. Ondan sonra hani çok hafif o da derinden gelmeye başlıyor bir sesler ama sınıfın en sessiz otomobillerden bir tanesi ama ben eskisine göre çok net bir gelişim gözlemlemedim. Herhalde aynı bırakmışlardır. Çok zaten Golf'te yapılacak bir şey pek yoktu. Motor. Burası önemli. 1.5 TSI. Gene bu otomobilin makyajla beraber en çok merak ettiğiniz öğelerinden bir tanesi. 150 beygirlik bir motor, turbo. Oldukça beğendim. Şöyle, şimdi bu motorun Türkiye'ye gelip gelmeyeceği daha belli değil. Yani 2017 içerisinde bunu karar verecekler. Ama işte bu otomobil makyajla beraber Nisan sonu Mayıs başı gibi Türkiye'ye gelecek. Ama ilk etapta 1.5 TSI olmayacak eski motorlarla. Bir de yeni 1.0 TSI ile beraber ve işte TDI'larla beraber gelecek. Ama 1.5 TSI başta olmayacak ama geldiği zaman nasıl bir motor? Çok güzel bir motor. Yani şöyle, genelde 7,5 litre civarı yaktı ama İspanya şartlarında yaktı. İçinde çıtır gazlama da vardı. 7,5 litre bir kere bu otomobilin, bu motorun performansına göre gayet iyi, gayet güzel. Onun dışında oldukça sessiz motor ama zaten benzininde ses çıkarmasını istemezsiniz. Yalnız şu çok enteresan. Şimdi mesela saçma bir şey yapacağım. 4. viteste gidiyorum 1000 devir. Gidiyor. Hissettim. 1400-1500'den itibaren bayağı gidiyor. Yani çok esnek. Hakikaten çok esnek. 9 devirle falan gidiyorum. Gaza bastım. Yürüyor. Aldı. Gidiyor. 1400 devirden itibaren hakikaten gitmeye başlıyor. Zaten hemen 2000 devire geldi ve çok hızlı bir şekilde 60, 70, 80, 90, 100. 4. testteyim. 110, 115, 120 diye gidiyor. Çok güzel. Hakikaten çok güzel. Çok esnek bir motor. 6200 falan civarı çeviriyor. Yani nasıl çeviriyor? Bakalım nasıl çeviriyormuş. Böyle güzel çeviriyor. Yani sesi de hiç fena değil. Çok yumuşak, çok pürüzsüz, smooth diyoruz ya. Hakikaten öyle bir motor. Yani ipeksi çalışıyor. Çok ipeksi çalışıyor. Hani yeni nesil bir motor olduğu belli. Hem tüketim açısından hem çalışma karakteri ve sessizliği açısından oldukça beğendim. İnşallah tez zamanda
getirirler. Performans falan da bayağı güzel yani. Şanzıman. Şimdi şanzıman manuel şanzıman ama siz tabii genelde manuel almıyorsunuz böyle arabaları. DSG alıyorsunuz ki bence DSG almalısınız. Çünkü bence güzel bir manuel şanzıman değil. Kemikli bir manuel. Golf GTI'de kullandım, o da manueldi. Onda da zaten aynı şanzıman vardı. Değişik bir şey fark etmedim, gözlemlemedim. Çok kemikli. Yani çok rahat bir şekilde, çok zahmetsiz bir şekilde vites değiştirebildiğiniz bir şanzıman değil. Artık Golf GTI üzerinde konuşacak olsanız heel and toe yapamıyorsunuz. Çünkü şeyle çok mesafe farkı var. Frenle gazın arasında mesafe farkı ve yükseklik farkı var. Ondan dolayı heel and toe da yapamıyorsunuz. Yani hiç titremiyor. Hani malzeme işçilik kalitesi olarak gayet iyi. Son derece iyi ama çok kemikli. Takılıyor. Mesela 3'ten 4'e atarken hep takılıyor. O yüzden sevmedim pek. DSG kusursuz olarak nitelendirebiliriz. Bu manuel şanzıman standartlarında kusursuz bir şanzıman bence değil ama debriyaj yumuşak. Ama mesela çok saçma sapan bir yumuşaklık değil. Bazı otomobiller rahat kullanılsın diye özellikle Toyota'lar yapıyor bunu. Aşırı yumuşak yapıyor, aşırı hafif yapıyorlar. Bu öyle değil. Hani hissediyorsunuz debriyaj pedalının sonuna kadar. Fakat zorlukta çıkartmıyor. Yol tutuş, insan ister ki önce yolları ezberleyesiniz. Sağdan gidersem ne olur bilmiyorum. Soldan gideceğim o yüzden. Yani burası güzel bir yol. Burası güzel bir ülke. Burası güzel bir ada. Yani tabii şu anda ya bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Bir şeyler fark etmeye, gözlemlemeye çalışıyorum ama bundan önceki kilometrelerde arkadaşlar zorladım bu arabayı. Daha önceki Golf'ten demin söylediğimle bazı şeyleri tekrarlayayım. Bu ekranlar ve dışındaki görsellikler haricinde pek bir değişiklik yok. Yani önceki Golf nasıl hissettiriyorsa bu da zorladığınız zaman aynı şekilde hissettiriyor. Bu arabanın bir takım sıkıntıları vardı. Özellikle tutmayan yolda kaymaya başladığı zaman aşırı işsizleşen direksiyon gibi bir takım sorunları vardı. TSI'de özellikle bunları gözlemlemiştik ama burada olmuyor çünkü yollar bayağı tutuyor. Yani lastik olarak da bu araba 17 inç. Bunda ne vardı? Dunlop var galiba. Dunlop Sport Max VT vardı. Çok da güzel tutuyor lastikler. O şartlar altında tabii hani aşırı zorlamanız lazım ki arabanın işte kaysın da direksiyon işsizleşsin de bilmem ne. Onun dışında çok şu haliyle, şu setup'la bütün bu yol vesaire konfigürasyonla beraber çok sağlam bir, şuradan da döneceğim. Çok sağlam bir yol tutuşu ve güven veren hareketleri var. Direksiyon, hani direksiyonun yumuşaklığı işte nedir? Zorladığınız zaman ne istersiniz? Direksiyon ağır olsun, direksiyon ağırlaşsın, direksiyon size güven versin ama şehir içinde de rahat hafiflesin ve rahat manevra yapabilirsiniz. Bu otomobilin direksiyonu hakikaten bu açıdan, yani bu dengeyi sağlama açısından çok başarılı. His olarak pek bir şey yok ama bir şey yok derken hani bu sizi tedirgin eden bir şeysizlik değil. Yani gayet otomobilin ne yaptığını, ne ettiğini net bir şekilde anlatıyor. Ama sonuçta nesnel açıdan iyi. Öznel açıdan size çok özel bir şevke falan getirme durumu yok. Golf ile ilgili zaten bunlar klasik bildiğiniz şeyler. Gaz pedalının tepkisi bir turbo motor olmasına rağmen bekleme yok. O esneklikten dolayı, alt devirlerin doluluğundan dolayı bir gecikme yok. Ki manuellerde bunu biz 1.4 TSI'de sık sık karşılaşırız. DSG buna müsaade etmez. O kadar çünkü devri çok sık düşürmez. Ama manuelle beraber olmasına rağmen bazen vites değiştirmeyi, küçültmeyi unutmuş olmanıza rağmen o şartlarda bile alıyor gidiyor araba. Böyle. GTI'den biraz daha bahsedeyim. Golf GTI'den. Onu ara görüntülerini şey yaparız. Araya serpiştiririz. Şimdi birkaç tane şey gözlemledim. Ben Golf GTI kişi olarak zaten önceki GTI testinden biliyorsunuz çok sevdiğim bir otomobil değil. Çok hoşuma gitmiyor. Gene gitmedi. 230 beygir yapmışlar. Bence birincisi 230 beygir gibi gitmiyor. Daha ziyade 190-200 beygir gibi gidiyor. İkincisi otomobil bana dijital geliyor. Yani bir Hatch'in, bir atıyorum Megane RS'ti, Focus RS'ti bunlar gibi doğal bir otomobil değil. Yapay ve dijital bir araba. Dijitalleştirilmiş, Hatch'simleştirilmiş bir atıyorum 2.0 standart Golf gibi geliyor. Çok özelliğini göremiyorum. Yani frenleri falan çok etkili. Ama gene kağıt üzerinde işlerini iyi yapıyor ve etkili bir şekilde yapıyor. Ama öznelliğe geldiğin zaman yok. Yani kırmızı dikişler falan filan var. Görsel açıdan çok tahrik edici. Ama kullanmaya başladığınız zaman soğuk kalıyorsunuz. Hani o bütünleşemiyorsunuz otomobilde bir şekilde. Ama tekrar söylüyorum, nesnel açıdan otomobil her şey yapabiliyor. Yani hakikaten her şey yapabiliyor. Gene çok kullanışlı, çok hızlı vesaire. Ama ben her halükarda Golf R alırdım. Paranız yetiyorsa gidin Golf R alın. R çünkü hakikaten iyi bir araba ama GTI hızlı bir Golf gibi geliyor. Bana pek hoşuma gitmiyor. Daha iyi ateşler var yani. GTI'de bu şekilde yola, deminki çıkmaz yola tekrar geri geldim galiba. O zaman önce bir sağa şöyle kendimizi çekelim, umumuzu dönelim, solucumuzu verelim. Geri görüş kamerasını bu vesileyle sizlere göstermiş oluyoruz. Oldukça kamera fena değil aslında ama ekranın çözünürlüğü o kadar yüksek ki
Ekranın yüksek çözünürlüğü olunca kameranın görece yüksek çözünürlüğü görece olarak düşük kalıyor. Ama güzel bir kamera. Dediğim gibi Nisan sonu Mayıs başı gibi geliyor makyajlı Golf. Hala çok iyi bir otomobil. Kusursuz değil ama yani dediğim gibi bu ekran harika ama buradaki düğmeler bence işte ne olmalı? Fiziksel olmalı mesela. Konfor, daha konforlu arabalar kesinlikle var. Daha sizi şevke getiren otomobiller, ne bileyim bir Fox'un direksiyon çevirdiğin zamanki malum hisleri falan bunda yok. Ama özellikle günlük kullanıma yani normal bir insanın normal yaptığı işleri düşündüğünüz zaman işte markete gitmek, bakkala gitmek, bakkal vardı eskiden. Oraya gitmek, gelmek, işte çocukları taşımak, uzun yol yapmak, yolculuğa çıkmak vesaire. Bunları düşündüğünüz zaman hakikaten günlük kullanımda araba çok iyi. Dediğim gibi tek tek bazı şeyleri seçtiğiniz zaman daha iyi yapan otomobilleri bulabiliyorsunuz. Aradığınız zaman bulabiliyorsunuz. Ama total bir paket olarak hala Golf hakikaten çok iyi. Benim zaten bu segmentte Golf, Mazda 3, bir de Honda Civic, yeni Honda Civic. Bu üç tanesini çok seviyorum. O neticede çok ciddi bir motor şanzıman üstünlüğü var Golf'ün. Ne kadar gelecek bilmiyorum, söylemediler. Ama benzer fiyatlarla çıkacağını, piyasaya sürüleceğini herhalde tahmin edebiliriz, öngörebiliriz. Bu arada şu dikiz aynası makyaj öncesi böyle miydi? Bu kadar çerçevesi ince miydi hatırlamıyorum. Siz beni tamamlarsınız. Fakat sıfır. Yani aynanın etrafındaki boşluklar sıfır. Volvo'larda vardır böyle aynalar ki onların bile çerçevesi bu kadar ince değildir. Hakikaten sıfıra sıfır harikulade bir dikiz aynası var. Aynaya bayıldım. Böyle arkadaşlar. Makyaj Golf'ten bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere diyeceğim ama malum sebeplerden dolayı bunu diyemiyorum. Ama belli olmaz tabii hayatında getireceği. Kendinize iyi bakın. Sevgiler, saygılar.